këlë. Raan biöök këlë. We cakë bɛ muɔ̈th kuan ke Col Mabiöör Kuur ke ka rin. Kööl wɔ cï wɔ kɔ̈th wɛl Santa Anyidi. Wär akööl wɔ ke Col ke ye cɔl Amayɔk ku yen ye dhiam dhiam yen ke col wɔ thïn wɔ cu wan wɔ cï nyïn ke diäk acuk bï looi wär akööl. Ke kaar ba lueel aya lɛc, ke kaar ba dhöör wek, ke raan rɔt deŋ cï looi abuk lueel. Alɛc buk yiɛ̈n wek aya lɛcduɔ̈n ke we ye kɔc bï cï wɔɔk dɔc piŋ cɔl yen cu lueel ë kööl tueŋ wän raan cɔl Ajaŋ Deŋ Ciɛŋ tök. Wɛ̈t Ajak akën bï ya wɛ̈tde yetök, ku ka kën bï pial ënɔŋ week në ke yen wek dɔc piŋ, nɔŋ ë riäŋ cï tuɔl ënɔŋ wɔɔk, ana ye kakë piath ke we ye tɔ̈ cïn kööl töŋ yak wuɔ̈ɔ̈c ënɔŋ wɔɔk. Alɛc kaar ba gam. Raan tueŋ cït kɔn nɔŋ kuɔny ënɔŋ wɔɔk ke yen Ajak raan nɔŋ ajuɛɛr kenë wɔɔk, ku jiël wël abɛ̈i, ba dhil piŋ riɛm tɔ̈ paan ë kɔc. We mama ka cïn kɔc ë gɔ̈k, ku na nɔŋ raan töŋ cï cööt ë bäkë, kɔc aa nuan, ke we jal bɛ̈n thïn, kënë ë biäk alɛc ënɔŋ raan cït Ajaŋ Deŋ Ciɛŋ kɔ̈u. Ë wɔ kony, go wɔ yiɛ̈n ke ye cɔl lek, lek ke taanë ya, ë karaton lek acï bï bɛ̈i. Ë kuɔny tueŋde. Kuɔny rou, aya ŋiɛth nhial mac, yen ke raan cï bɛ bï bɛ̈n, kënë 70. Wën paanden aye paanda ke 357. Ë raan kuɔny rou, raan kuɔny diäk, ë Yär Adan Maal. Yen ke raan kuɔny diäk. Awɔ yiɛ̈n jënë ke rou, ke paan Amerika. Aye paandɛn ë ka 94004. Yen paandɛn. Raan dhïc. Ë raan ye cɔl Acol Kɔn Jɔŋ Kuc, yen ke ber wɔk tɔ̈ wan yen ye kööl yic. Yen ke wɔ bɛ yiɛ̈n 70. Raan cɔl Ajaŋ Deŋ Ciɛŋ kɔ̈u ye kɔ̈u bï ber ɣɔn cïn wɔ yiɛ̈n lek ke wɔ bï yiɛ̈n këëth. Ku ka cie kööl tök ënɔŋ en ë tɔ̈ ke riääk rɔt. Ku ka cie ya diɛɛr ënɔŋ en. Ë ya kuɔny ë baai, ana nɔŋ tëden luɛ̈k yen baai thïn yetök adhil bï looi. Kënë aya lɛcduɔ̈n. Ye manë, gän jamuth ë wɔ yök, kënë company ye cɔl Ariɔp. Ariɔp company, ku yen ka ŋäär en abɔ̈ kënë Deŋ Akuëi. Ku kek aa kɔc ye röt gam ënɔŋ wɔɔk, na nɔŋ këde nuan wɔɔk ayï ke dɔc laar biic, ago nɔŋ kuɔny ë dhɔl juëc. Raan tɔ̈ kënë yen ë gän jamuth, ë Samuel yen ka tɔ̈ kënë yen, yen ë mony ë Tiria yen ka tɔ̈ kënë yen. Na ye ɣɛn ë raan jam ɣɔn ë week ë man ë dɛ̈ɛ̈n la wënde yöön nɔm. Yen atɛ̈kë ke ye kɔc ye wɔɔk kony ke yen ka cïn ke röt lɔ gam ku bï jam ë rötda, awɔ yiɛ̈n këëth dollar, acï them kɔ̈u ya bï wɔ miɔɔc dollar cï manduɔ̈n. Ë biäk alɛc cï nɔŋ week, ku ka lëu ba lɛc dït ba jäl bɛ gam röör ajäl arou ku nyïïr aya diäk. Mony bï acï mony tɔ̈ baai tënë acï jɔɔk ku aröör aya rou. Ku mony bï ye mony tök, ku nyïïr ka ya diäk. Ajäl kuc, ku na ye thöny ka ke manë, ka dur ke guɔk agut bï thönyden bï luk. Ku na ye kuɔny, ke aluel ka we dhäŋ wen anɔŋ kɔ̈k cï wël a jɔn yïn. Ku we bɛ̈r ke röt mar thïn, pïu akën thök, wɔ cï ke cɔl dooda. Ë bɛ̈n paan ë cɔl Juba, ku yen ka wëër ë wɔɔk arëët. Riɛl yen tek ke riɛlduɔ̈n bï ye kööl yic. Yen acak pïïrda tɔ̈. Ke pïïrda ë tɔ̈ ke cï jäl bɛ tɔ̈. Go wël ë cï keek, ku we, ke yen wɔk bï jɔt. Ee kë ca yiɛ̈n wɔ miäkduur, yuku cɔɔl ënɔŋ wek ke ye cäi. Ayuku jäl bï tɛɛc capati thok, agoku thär tuŋ ke rou muk thuɔl ë yaduɔ̈n. Jëmda ë yï la teŋ, ke ca ke ciirkä, aa ka ka lɛɛc ku ka lɔ. An kuc, an, aluel anɔŋ kë ye dhuö, bï ya dhuk bï a lɛɛc yic, ayakë cɔl ŋö, ye cɔl ŋö accountability. Ë ba jal lueel aya, ë dhuk bï wɛ̈r, ë wɛ̈r cï bɛ̈n ënɔŋ ɛn, kakë aa bɛ̈n ënɔŋ ɛn, an, ke ke dɔm ë cindiɛ. An, ke ke bɛ bï luɔi ë cindiɛ. Athan ta ciɛ̈n tɔ̈ aya ke dhil miɔɔc ago ciën kë lɔ tɔ̈ ë raan kɔ̈k. Ë ya wäär mamada, ë rɔt gam ënɔŋ wɔɔk ku ke wɔ yiɛ̈n Thɔn Makec. Tïŋ Kuɔl dït. Ë mamada. Mamada wadhie acie man raan tök. Raan kɔn. Nya kɔɔr dït. Dhil ba cɔɔl a mama, ke ka rin piɛth ënɔŋ ɛn, ku na ŋic lueel ke ye ŋa, ke nyan kɔɔr. O, kënë aya lɛɛc ënɔŋ en aya, wäär an, ë cï jam ë radio, ku dhil ba lueel, ë wɔ wɛɛc cï man week wɛ̈tden ye lueel yen wɔ yiɛ̈n Thɔn, ë ye lueel wei thön. Bɛ̈r ɛn ë bï yök wɔ wɛɛc wei thön, can ë röm cïn wɔ röm ë pïu, ku cuku ye thön. Ë ka tiam wɔɔk, ë wɛ̈ɛ̈r apiɛth en. Man rëër wɔɔk, kɔc ka bï dhiac ke ber wëlken tääu. Kënë ë bɛ̈ny Duk kënë. Kënë ë diktor. Ka tɔ̈ kënë wɔɔk. Bɛ̈ny Tuic yith ë jäl wäär ë riaar ka juëc ë kɔc nuaan, ku wɔ wadhie wɔ ke tɔ̈ ke pïu ke yic ana tɛ̈wë. Ke ka nyuc yïlë, ku wɔ cï raan man raanë. Ku dhaman ë këden an raanden man an ya luaŋdɛn ke kony. Ku ke ka nɔŋ riɛɛr ëköölë, yen lë bï nɔŋ kë luelkë, ku bï nɔŋ kë loikë cï man yen ë kek tɔ̈. Të töŋ apiɛth ënɔŋ wɔɔk. Ku luaar raan ye cɔɔl Aguër Wäl Bul ë yök wɔ wär yiic, ë wɔ bï yiɛ̈n lë. Ku jiël ya biskuit, biskuit akën piŋ cï cäät, adhi bï nɔŋ rin cɔɔl rem ke ye. Ë mɛnh Ajuŋ acï bï looi ya, ku ke yök kɔc ke kɔc tɔ̈ kɔc wëër, go ke gaam. Ë yic thiaak ayeke yiɛ̈n wɔɔk. Ku an, dhiac ɣɛn cöt, ba wɔ piŋ, ba ë cï rir raan tök, cï rir nyïïr ke pɛ̈i, ku acï rir wät ke pɛ̈i. Ë buk wɔ cin maar yen ke riɛɛtde. Kë tueŋ alɛc arëët. Diktor Mayol abï nɔŋ arëët. Alɛc arëët nɔŋ kɔc kuan kaŋ cï kɔc kën wɔ, ku alɛc arëët nɔŋ mïth ke ba cï röt gam bïk paanden bïk luɔi. Kan ë gam rɔt, ku we cuk lec arëët piŋ cï wek cɔ̈t apiŋ. Në dhaman gɔl ë lon kënë, raan ë riääk miäkduur paande. So, kë kën dek cäi, ku bɛ̈n cool tën abï du ciɛ̈n ke kë cïn kënë cäi. Kën wäär cï wek dhil them, we Ajaŋ Deŋ Cöŋkɔ̈u, ku jɔl a nyïïr në cïk lueel ya Ŋeth, ku ya Kɔcol, ku yï Gän Jamus, ku jɔ yïn Deŋ Akuëi, we cï kɔc kën wɔɔk, we cï luɔi cuk lëu. Bï ka cïn aŋ tëthiin cï ba cï riɛl. So ba ëmɛn pïu acï röt geer, aluk ke la piny. Ku yen ë kë kɔɔrku, ku yen ë kë yeku nhiaar, cam buk röt dhil gam, ku ba buk dhil luɔi. Ba kënë, yen ë kë tɔ̈ ka kënë. Ku ɛn ŋoot ka thiëc kɔc ye kaman, yïn bɛ̈ny Ajaŋ Deŋ Cöŋkɔ̈u, lɛ̈k mïthkuan ka ɣer tɔ̈, aɣer tëtï, bïk ke cin mat yïn, ku bïk wɔ kony, ku buk tiɛŋ kën buk dhil looi. Cän bï thiek bï dhil thök, ago pïu, ago ciëp ba bɛ̈n baai, ago baai go cieŋ, ago raan niɔp cï ba jäl, cïn të dɛm ben bɛ la thök. So mɛn kɔc atɔ̈ cï riic, ku käŋ aa ril yic. But ë piath cam bï kɔc gam bï baai looi, bï baai, bï kɔc aa supported, kɔc ë luui. Mïth acï röt gam bï dhil luui. So ɛn Joseph Ayok Dau, bï ke bɛ̈ny Duk County Youth Association in Jonglei State. Thank you. We cak bɛ muɔ̈th, we wɛ̈t ë ka ciek, we anyïr ë ka ciek tɔ̈ ɣer. Piɛth ba röl da piŋ. Ɛn cï Sultan ë ca leec ka cï ke luel kedhie. Wɔ naŋ kë ye cɔl accountability, wɔ kɔc tɔ̈ thiëk kɔ̈k. Wɔ wadhie, wɔ kuan raan wääc. Wɔ naŋ yic mariir ke yuïr. Wɔ naŋ yic kɔc kɔ̈k ke loi other businesses ken. Ka cï ke pol. Awel pia wel agut cï baai tën man Bor man alɔr man anɔŋ kɔc pol Thiès, ku anɔŋ kɔc pol agriculture, ku anɔŋ kɔc pol dumna. The same in Australia. Ku kɔc ke anɔŋ their own mind they have on this plot. Are ignorant too. Yek yök cït ke cie këdɛ raan ë rac yök, maybe you are bachelor or cie diɛɛr dhatu tiŋ ca thiaak kënë meth, lë bï lɔ no. Other people kɔc juëc, maybe a kɔc ken acï ke jɔ̈ɔ̈r ku jɔ raan la bɛ̈n, nyïï ke bï bɛ̈n kaar ke röt, raan niɔp bï yen jäl döŋ. Ke wä röt gam lë bä paandiɛ jɔl lɛɛr Mangala, lë bä paandiɛ jɔl lɛɛr të ca tak, but naŋ matha nya lueel, kɔc ɣɔn run athän 1964, 1961 ɣɔn rëër Mangala. Yeŋö cïn en kuan töŋ döŋ Mundari yic, ku cïn kuan töŋ tɔ̈ Bari yic? Ë piɛth Mangala. Yeŋö cï kɔc kuɔ bɛ̈n la dhuk? This is the first question I asked my father. Baba pïïr, ca thiëc, ca yɔ̈ɔ̈k lueel lɛɛr mïth Mangala guɔ thiëc question kën. Wan run wan lëu Mangala yï yïnde. Go lueel ye something years. Guɔ ja thiëc kɔc wan tɔ̈ Mangala cï lueel looi, ku ka ɣööt ken looi. Yeŋö cï ke bɛ̈n la jɔr la bï la dhuk baai? Bï la dhuk paan wan. Ku yeŋö cïn en kuan töŋ döŋ, nɛn kuan töŋ cï döŋ ye lueel kuandɛn acï döŋ Dor, acï döŋ Mundari, acï döŋ, go lueel ka liu. Go let that problem acä lë ban lɔ. Lë ban tɔ̈ wën kɔc niɔp, and then I have to give naŋ ɛn small energy lë ban lui, lë ba gam. Yen ka cɔp bɔ̈, kuan naŋ të diɛn luɔi ɛn. Kuan bɛ̈n thiëk kɔ̈u tën, can aguɔ rɔt bɛ̈n gam bï lɔ në. Ke yen cɔk other brothers of mine aröt gam, kɔc kɛn kaken looi kek, ku ŋɛc business acï close down, sake of the home. Bï kɔc diɛŋ tɔ̈ bï ciëk be kaar, because rok ë rok. Wacë kɔn kɛr Guɔl Yär. Wa nyic Guɔl Yär. Ë paan dɛ tɔ̈. Anyicku wan thɛɛr. Na lɔ ba yïn, lɔ bï kaman bɛ̈n paandu ka gɔŋ ke kamandu, yïn cï rïïdï, acï thii yen cɔl cieŋ rïïdï. Ku nɔŋ ajël akɔ̈k cieŋ cï lɔ kënë kɔc, lakë man, nyïïr man, acie ke rɛɛc. Na dɔm winy akök, ku lueel an, gɔu yï ke ladhim bï nya lueel ka ca gam, ku na rɛɛc nya en ka nɛ. That's what happening. Ku kaka acie kɔc cɔk kök, acie kɔc niɔp kɔ̈k cɔk kök. Na lɔr ke cïn kɔc bï kɔc niɔp kun bï la gël, ka ŋuɛ̈n rɛɛr. This why ye wɔ röt gam, ku wɔ ye kɔc ke wɔ ye röt thii tɔ̈, wɔ röt cɔl röt thii, wɔ röt gam bï ka cït ka ke cïk bï happen to our brothers and sisters. Pale ë pale, the same Mangala. Acï them man aluel ka cieŋ acuɔi, ku yek pɛ̈i ke de pɛ̈i ke diäk. Why do you go? Cï ŋuɛ̈n rɛ̈ɛ̈r ba lɔ tëër. Acuk gam wɔ kɔc ke. Ale wɔ tiaam miäk abäk tïŋ. And I believe acï wɔ bï tiaam, because të nɛŋ wek köŋ cäk yiɛ̈n wɔ, cï wɔ yiɛ̈n aŋö? Ka ŋɔŋ lui piny, ku aŋɔŋ bɔ̈ nhial, aŋɔŋ bɔ̈ nhial yen ril yen aŋɔŋ piny cɔl lui. Yen kë lë ba lueel, aŋɔŋduɔ̈n ë ril tör, because kë ye lom miäkduur. Kë ye bɛ̈i miäkduur, ë yen lui agut cï dhaman, we cak leec, we nyïïr thii, tik yen baai looi. So we cï baai looi. Paan yen moc dek thïn, ku piɛth tik, acie riääk. Ku paan yen tik dek thïn, ku piɛth moc, ke paan acï riääk completely. So kaar ba lɛ̈k we röt thii, cak röt wɛ̈ɛ̈r diäär ke cieŋ baai, ke cieŋ paan Bor. Buku jɔl a tïŋ, this is the history. Disaster ë ya history, ku ke ya remain like that, ku your name will be remain there where you could record it. And then one day, tomorrow, ke record abï lɔ, yïn Ajak, and that's what I want. Promote the unity, ku kë loiku tënë unity. Ɛn muɔny Tuï, raan ë muɔny Duk, ku kɔ wa cï cï tënë bɛ̈n, ku wa cï röt gam wa kɔc Jonglei State, wa cie kɔc ke Bor County, wa cie kɔc Twi East, wa cie kɔc ke Duk. Tomorrow, wɛ̈t ke Nuɛ̈r abï bɛ̈n, any message ka ba lɛ̈k week. So that thing need more abï bɛ̈n, ku kë cïk thiëc, whether naŋ services. Naŋ kë cam. Naŋ kë cam, wala cïn kë cam. Ku ka cï cuk lueel, acuk campaign tɔŋ kɔc mïth bɛ̈i, that wɛ̈t ke Nuɛ̈r abï bɛ̈n, ku bïk bɛ̈n ke which number cuk nyic tomorrow abï ke nyuɔ̈th week, because now they don't fear ke cï kɔn bɛ̈n, ku acïk tïŋ baai ë baai. Bor a Bor. Ka rin ke Bor acï ke define. Bor ayïk cɔl peace. That's how they call it. Very simple. Peace, only peace. Yen luel ka ke rin ke cie ke week because of water. Pïu ka peace tɔŋ wɔk. We cak muɔ̈th. Ku nyin tɔ̈ wɔk. Yen ke nyin ne bï nyaŋ ke kën. Nyaŋ ke bɔ̈ yök en ne të thiɔ̈k. So kɔc cuk tɔm looi wɔk arɛ̈ɛ̈r ë nyin pïu yic. Kë buk looi yïn Ajak. Riɛɛrdu yïn kɔn riɛɛr, wël ke lueel yep tɛ̈n a rit tɔ̈ rit a kɔ̈k kɔ̈k yum piɔ̈ɔ̈th kuc kënë yï guɔ̈p kuc raandä. A wël ke lueel, na kɔn piath. Na thiëc raan thok raan cuk thiëc la bä raan wël kɔ̈u raan kar cökde. Kɔn ku nhiaar wɛ̈ɛ̈r, ku yïn kuc raandä guɔ̈p. Ku ɣɛn raan cɔl Akuëi, kuën ë mac, ku ɣɛn raan wäär cɔl Gïth Jɔŋ Gulei kënë. Wään ë na yök ya ye cïn lec dhuɔɔŋ yïn cɔl gëëth, ke ye ŋö? Guɔ la wet piny, liɛɛt, ku raan ba kën dhiëth thiöŋ ku bɛ̈ɛ̈i bei. Yen ka raan cɔl gëëth wäär. Ku acie ya pur, alec. Kë buk looi yïn Ajak, ku yïn raan daai. Nyïïr ka juëc man ënë. Ku nyïïr ka juëc në kony, kony ke wɔ. Jɔl a yïn, yïn Ajak. Jɔl a kɔc tɔ̈ baai en kɔ̈k ka kuny. Cï man nyɔk kɔc acä ke piŋ. So we yök ku lëu kɔ̈k, man ke röt. Wo bɛ tuɔ̈c kɔc jël. Yen a jël paan wën raan tɔ̈ baai Amerika, kɔc kuɔn ë tïm tɔ̈ Amerika. Yïn cuk wëu ajël ke yen kɔc kuɔn wëu juëc. Ku lɔ rɔt ba ɣöt Juba. Ku jël ke cɔl jël, ku jël kɔc cït kɔc ke lɔ Amerika. Jël ke waan. Yöŋ yïn baai tëkic. Aya luel awuɔ̈k ke duɔ̈kkë ber yen, ke duɔ̈kkë ber yen kɔc kuɔr ke yen ke wɔ buk baai lök pïïm, ku buk wɔ kɔc döŋkë, buk wɔ baai lök pïïm. Ku bï la dhuk. Ku bï la dhuk. Na lök ɣɛɛr ka bɔ̈. Cän të lei, ye cɔl të lei. Acïn raan ë cuɔɔth dhëŋ këdë. Ku na wän Jɔŋlei ëmënë, bï wään bï cuk wën piu. Ee ke ciir cï man Makɔl, wëu Makɔl piŋ ɣɔn ë ye wut, lɔ ke yen ë yuïr thïn. Ku ɣɔn cïn ë bï wään, yen ke cïn abaar man ke cɔl bar Makɔl. Ë cï bar ë ciɛny alë cï bar ë tom ben la cï ke diäŋ ë ɣoc cï ke likë. So, ya yök alë, kuɔny ku wook. So, kɔc aa röt support kedhie. Ai, cï man lui wok piu ɣän ke bɛ̈ny kony baai. Mathiaŋ Anyɔr, ku raanduɔn ë cɔl Abiath Noon. Awëi mɔn. Bänyken atɔ̈. Bänyken atɔ̈ rɔŋ wɛɛr, ka cɔl ŋö? Somewhere. So, awɔ bɛ bɛ̈n miäk, kööldɛn. Acï bɛ bɛ̈n miäk, awɔ bɛ jam. Ku nyin rɔt jam ke cin tän ke man kööl. Can ke nyin looi ke diäk. Nyin lɔ ka dɔŋ ë nyiëŋ. Kek acie piëët. Ku ɣɛn ë piëët. Këroor raan ciem dhok nhial. Ke rin gai. Wën de Malian. Wën de Malian, ku rɔt dɛɛr ë yeth bï ku jël wïc yen guɔ lɔ këroor raan ciem dhok kɔc miöt wëri. So, ka ke yïn Ajak, aka ke baai. Këroor kë raan kan ciem dhok, ke jël ŋiɛn ëkööl, ë raan ke raan ciem dhok. Aguɛi wëri, aguɛi. So, ke yuk lueel ke. Ya ku dït. Luɔi wɔ support. Wɔ bu luɔi support akër. Wɔ cï kɔn jäl paanë. Ënë paanë. Acie wɔ gum thïn. Ë raan jam wɔ yï. Ala bɛ̈n wär awär. Wɔ cï jäl baai ënë. Abï ca bɛ ŋer ke yök ke piu ke len awär anyiɛckë. Ku ke ca bɛ bɛ̈i piu yen. Ee kënë piu ke kë riɔ̈k Jɔŋlei abï wɔ thou enɔm. Ku wɔ cï jäl. Yï kë rɔt akɔc cim dhok yak raan lɔ abï kaar rɔt abï thou ëtök. Ku cu jak wɔ cin. Yï nyaŋ në böönë, ku jël wɔ dhom. Nyaŋ adë ka cï raan cɔl raan daai, adë ka thër dhiëth. Kɔc duɔ̈ yup lec. So yïn wek cuk lec. Luɔi ë të akuëëc. Luɔi ë të bɛ̈ny. Luɔi ë të lon ë yï këroor yï nyaŋ. Acï akudït yï Gäräŋ Anyiɛth. Acï looi thɛɛr, ku lon yï Ajak. Acï raan lɔ lon ŋɛi. Acï Gäräŋ kudun thɛɛr. Through effort cï wɛ̈t thii cïk looi. Yeah. Në ke cak tïŋ të tɔ̈ ɣöt thïn tï. Pïu aa ke pek ke mɛ̈ɛ̈r yak tïŋ ke jök tï, ku man pïu aa dhuk piny, acak tïŋ, kueer acï be tɔ̈. Köölë they have managed bï ke nyin ke diäk thiɛɛk. So nyin ke diäk aa döŋ, aye miäk abï ke dhiɛŋ guaar piny. It's what we want. Ake nyïïr ke Jɔŋlei ka. It's life. Nyïïr ke Jɔŋlei. Ka jal thïn, kam ya SPLM, SPLM office ku jɔl la paan governor. Ka tïŋ cär ë nɔm tï, ku tënë wään aye pek wäthäär, piu man acï tïŋ.